Ada yang tahu jenis burung apa ini? Inilah burung saya dapat dengan cara alat tradisional dengan pakai ketapel. Ini ketapelnya. Nih. Baru saya buat ketapelnya dan saya langsung pakai dengan alat seadanya, dan biji ini yang di atas ini itu saya ambil satu, terus saya pakai. Dia ini bersarang di kayu-kayu busuk, dan dia dengan cara melobangi kayu tersebut yang udah busuk dan bersarang di dalamnya. Tiba-tiba saya selesai bikin ketapel, terus saya bikin dari anak pelurunya saya buat dengan buah-buah seperti ini, yang gini. Terus saya tembak ke atas. Akhirnya burung ini kena dengan benturan peluru ketapel, kemudian mengenai lehernya, dan tiba-tiba dia jatuh dari atas, kemungkinan pingsan. Dan uniknya burung ini jarang ditemuin orang atau didapat orang, karena burung ini sangat susah dan sangat langka. Dan burung ini sangat bagus warnanya, coba Anda perhatikan. Dan ini namanya saya kurang tahu ini burung apa, cuman kalau di kampung saya ini namanya tuk-tuk koling, suka bersarang di pohon busuk atau di pohon-pohon yang udah mati. Sekian penjelasan dari saya, semoga Anda menontonnya sangat terhibur, dan terima kasih. Silahkan di subscribe ya, maaf, subscribe atau di like. Terima kasih.